coob leej ntau tug caij nyob rau saum lub tsheb. Koj los tsis xav mus pab, kuv los tsis xav mus pab, vim txhua tus xav hais tias pw tsaug zog los kuj muaj, tus yuav tham xov tooj li cas los tham. Pab kuv thiab, tsuas tsuas los pab kuv thiab, pab. Sawv daws yuav tsum tau sib pab hos. Koj tsis hnov nws hu los ua cas? Thaum lub tsheb sib cav sib ceg, ntsuag qhov qees nyob rau saum lub tsheb no tsis loj hlob, tiam sis hais tag, tiam sis thaum twg yog nws lub cuab lub yig muaj teeb meem, lossis nws cov kwv tij muaj teeb meem, mas hu xib hwb thiab cov thawj coj ntawm pawg ntseeg kom lawv yuav tsum mus pab nws xwb. Yog lawv mus pab tsis raws li nws lub siab xav mas tseem chim. Txhua txhua pawg ntseeg nyob rau lub ntiaj teb no, tsis hais pawg ntseeg loj pawg ntseeg me, tsis hais pawg ntseeg nyob rau lub teb chaws twg los kuj xij, txhua pawg puav leej muaj teeb meem, tsis hais teeb meem loj teeb meem me los kuj xij. Tiam sis pawg ntseeg uas tsis loj hlob, piv zoo li lub tsheb uas tab tom khiav rau saum txoj kev no. Lub tsheb no thaum tsis muaj teeb meem, ces nws kuj khiav tau zoo kawg nkaus li. Tiam sis mus mus ib chim lub tsheb no zoo li tsis muaj zog lawm. Lub tsheb no muaj teeb meem, ua cas khiav nce toj lub tsheb zoo li yuav nres lossis yuav tuag rau ntawm ib tog kev. Thaum lub tsheb no muaj teeb meem lawm, muaj li ob peb leeg thiaj li nqes mus saib thiab mus thawb lub tsheb no. Tsuas tsuas los pab kuv, nej tsis pab ces lub tsheb no yeej thaub qab mus ces nchuav na. Coob leej ntau tug caij nyob rau saum lub tsheb, koj los tsis xav mus pab, kuv los tsis xav mus pab, vim txhua tus xav hais tias tsis yog lawv hauj lwm, vim lawv yog cov caij lub tsheb no xwb. Lub tsheb yuav puas thiab tsis puas los tsis yog lawv hauj lwm yuav mus pab mus kho, yuav mus thawb lub tsheb no kom mus tau rau tom hauv ntej. Yog li ntawd cov uas nyob rau saum lub tsheb no, tus yuav hu nkauj lom zem los kuj muaj, tus yuav pw tsaug zog los kuj muaj, tus yuav tham xov tooj li cas los tham. Pab kuv thiab, tsuas tsuas los pab kuv thiab, pab kuv. Yog vim li cas nej tsis muaj leej twg los pab kuv kiag li na? Sawv daws yuav tsum tau sib pab hos. Koj tsis hnov nws hu los ua cas koj tsis nqa mus pab na? Yuav tom peb cov niag laus no thiab los? Cas koj tsis nqa mus pab? Puas chawj los tsis muaj leej twg los pab kuv ces kav liam. Thaum lub tsheb muaj teeb meem zoo li no, ntxim nyog sawv daws yuav tsum tau koom siab koom ntsws mus pab thawb lub tsheb. Tiam sis cov neeg uas nyob rau saum lub tsheb no, tus laus los tib tus hluas, tus hluas los hais tias tsis yog lawv hauj lwm, sib cav sib ceg ntsuag qhov qees nyob rau saum lub tsheb no xwb. Thaum kawg txhua tus puav leej ntsib kev puas tsuaj tag huv tib si. Pawg ntseeg uas muaj teeb meem thiab tsis loj hlob zoo li lub tsheb uas peb sawv daws tau saib dhau los no, thaum muaj teeb meem me mus ib txhia, txhob txwm ua kom teeb meem loj zuj zus tuaj. Thaum teeb meem loj zuj zus tuaj lawm ces ua rau kom pawg ntseeg tawg tag, thaum ntawd thiaj mam nqeg nws lub siab. Muaj ib txhia thawj coj thaum tuaj zaum rau ntawm lub rooj sab laj mas hais txawj tiag tiag li, zoo li tsis muaj leej twg txawj thiab ntse npaum li nws. Tiam sis hais tag twb tsis nco hais tias xyov nws hais dab tsi li lawm. Tsis tas li ntawd xwb, muaj qee leej uas raug xaiv los ua thawj coj nyob rau hauv pawg ntseeg, nws tsis kam coj li Vajtswv txoj lus, tiam sis nws coj raws li nws nyiam, nws coj raws li nws txoj kev txawj kev ntse uas tsis yog nyob hauv Vajtswv txoj lus. Muaj ib txhia tuaj mus pe hawm Vajtswv, tsis yog tuaj mus tshawb nrhiav Vajtswv, tiam sis tuaj mus nrhiav kev pab cuam ntawm pawg ntseeg, tuaj mus nrhiav phooj nrhiav ywg, tuaj mus nrhiav kev lom zem. Lub sij hawm thaum xib hwb muab Vajtswv txoj lus, nws pw tsaug zog, nws saib nws lub xov tooj, saib nkaus li kev pe hawm Vajtswv tsis tseem ceeb rau nws lub neej thiab rau txoj kev ntseeg kiag li. Pawg ntseeg uas tsis loj hlob cov tswv cuab, lawv saib lawv pawg ntseeg tsis tseem ceeb nyob rau hauv lawv lub neej thiab txoj kev ntseeg. Lawv tuaj mus pe hawm Vajtswv lossis nrog pawg ntseeg ua Vajtswv tes dej tes num zoo li yog tus qhua xwb. Thaum nws tuaj mus nrog lawv pe hawm Vajtswv puag tes puag taw ntsia lwm tus ua Vajtswv tes dej tes num, zoo li nws yog ib tug nom ib tug tswv tuaj mus saib pawg ntseeg ntawd. Tiam sis thaum twg yog nws lub cuab lub yig muaj teeb meem, lossis nws cov kwv tij muaj teeb meem, mas hu xib hwb thiab cov thawj coj ntawm pawg ntseeg kom lawv yuav tsum mus pab nws xwb. Yog lawv mus pab tsis raws li nws lub siab xav mas tseem chim tseem npau taws, tseem mus hais rau tus ub tus no hais tias pawg ntseeg phem, pawg ntseeg tsis zoo. Yog nej coj li no xwb mas kuv thiab kuv tus txiv yuav tawm ntawm pawg ntseeg no mus. Zoo li kuv poj niam hais ntag, wb yuav tawm ntawm nej pawg ntseeg mus. Ib tsoom ntseeg sawv daws, txawm koj yuav nyob rau pawg ntseeg twg los kuv xij, nco ntsoov hais tias koj yuav tsum tau txhawb nqa pawg ntseeg kom loj hlob. Txawm pawg ntseeg muaj teeb meem loj los sawv daws muab ua kom me, me los muab qhov teeb meem ntawd tua kom ploj mus. Yog peb sib cav sib ceg, ntshe Vajtswv yuav tu siab rau peb, ntshe Tswv Yexus yuav los kua muag rau koj, Tswv Yexus yuav los kua muag rau kuv. Thaum kawg, tus uas zoo siab yog dab ntxwg nyoog. Yog koj tsis ceev faj, dab ntxwg nyoog yuav siv koj los rhuav tshem koj pawg ntseeg. Thaum uas koj ua rau koj pawg ntseeg tuag lawm, ces ntxwg nyoog yuav siv koj mus rau lwm pawg ntseeg, es koj yog tus yuav coj tus kab mob uas ua rau kom pawg ntseeg tawg ua pab ua pawg mus rhuav tshem pawg ntseeg tod tib yam nkaus. Txhua tus tswv cuab uas koom nyob rau pawg ntseeg yog koj koom tus Tswv Yexus lub cev. Txhob muab teeb meem los ua loj, txhob muab kev sib cav sib ceg los ua rau kom pawg ntseeg tawg ua pab ua pawg. Sawv daws yuav tsum tau sib hlub sib pab, muaj kev sib zam txim. Yog peb tsis muaj kev hlub, ces zoo li peb niaj hnub muab tus Tswv Yexus lub cev nplawm, zoo li lub sij hawm thaum tus Tswv Yexus yuav raug ntsia saum tus ntoo khaub lig, es lawv tau muab tus Tswv Yexus lub cev nplawm nqaij ntuag ntshav nrog. Ib tug tswv cuab uas nyob rau pawg ntseeg, lossis ib pawg ntseeg twg uas muab kev sib cav sib ceg los ua loj, lossis tsis muaj kev hlub kev zam txim, ces zoo li peb niaj hnub muab tus Tswv Yexus lub cev rhuav, muab tus Tswv Yexus lub cev nplawm, ces ua rau lub cev lossis pawg ntseeg ntawd tsis loj hlob coj pob, ces thaum kawg yuav ploj thiab yuav tuag mus lawm xwb. Yog li ntawd ib tug ntseeg Vajtswv yuav tsum tau yug dua tshiab los ntawm peb tus Vajtswv uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv lub npe. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, rau siab txhawb nqa koj pawg ntseeg kom loj hlob. Es nco ntsoov hais tias muaj ib hnub koj thiab kuv peb yuav mus txais nqe zog ntawm Vajtswv, uas yog mus nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, mus txais txoj sia ntawd daws mus ib txhis. es Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua txhua tus.